Kan ka Manong Roger. Manong Roger. Kan ka Manong Roger. Pangibinglayan iti kapadasan a makaited adan. Ken ka Manong Roger. Naimbag nga oras sa amin papagayam. Manipod iti Triple R Productions. Isagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Ti pakasaritaan ni Pagayam Janet ti La Union. Ngayon yornos para iti script ni Nestor Marcos. Kastiman ti linaon ti surat na. Ken ka Manong Roger. May saakmat karag iti dumdum ngayon iti dayti drama yo. Adda anak itinadagsa na parikot. Iso akayat ko ayuman kada kayo. Kastiman tirugi ti amin. Hello, auntie. Nakaawag kayo man. Iha, pangaasim. Umay ka kuma dito ospital, darasam. Apay, auntie. Anya tararamidin nyo dito ospital? Niluwela akasinsin mo. Intaray ko dito ospital, taan na ulaw. Katnawa na ni tipuot. Anya? Apay, auntie. Anya ti sakit ni Insan Luella? Tsaka mo. Madama pa ilati pa ng tamtaming dagiti doktor kankwana. Sige, umayak dito ospital, auntie. Takadwaan kayo amang bantay kini Insan Luella. At dabot kit din ni Loren sa boyfriend namang bambantay kankwana. Madandan aganak unay. Isunginawagan ka. Sige, auntie, umayak. Kadwaan kayo amang bantay ti kasinsin ko. Na ospital ni Luella kasinsin mo iha. Wen, daddy. Nagulaw ka no kanawanan iti puot. Isungin taray ni auntie Ridang iti ospital. Tapay. Ang mga nuaginaw isaan na ulaw. Ala, tilay bagbagayo mo't, daddy. Nasa ulan jay kaadakat nga ron ni Lawrence ang boyfriend na. Kaya natulag pa yun ti kasarda. Ala, oray kat manarimaan ka numutan ti panangamiris dagiti doktor kan kuana. Maamon tayo, daddy, nupudno no saan ti atapyo. Kumusta ni Insan Luella, auntie? Anyat findings ti doktor kan kuana? Agdadagsad ti kasinsin mo, iha. Anya? Di, adanton apo ko yu, auntie. Ni kadimot la ang Lawrence ti amatim imutan na abiyag. Wen, iha. Oray ka natulag mo ti kasarda. Saan ati panagsikog na ti problema, iha? Anya nga rod, auntie? Tinaduktalan da sakit na. Isula unay ti pakadandanagak. Ha? Anya ka di tinaduktalan dagiti doktor asakit na, auntie? Leukemia, iha. Kanser ti dara. Anya? Adda kamot gayam dito'y chapel to hospital, Lawrence. Wan Janet. Itayak pa'y ngagkarkararag. Apay, adala ko na tinakabasulan ti ayayatag. Tapay nga supay tagsagabay ti grabe asakit. Saan tayo apulos aninamnama nga dagayam nagdagsen asakit na? Ang patibgaram ko matipakinaka mo, Lawrence. Kuna ti doktor, amasapol ka nung agdalan iti chemotherapy. No iso ti pagsayaatan na, di iso ti maaramid. No kaano pa yan natulagan ti kasarmi. Iso mati pa nakadoktal nga adan gayam iti grabe asakit. Agdadagsen pa'y gayam ti kasinsin ko. Wan, naragsakak ko ma. Tamay sa akton nga ma. Saan? Gapoy tinamuak nga adan iti grabe asakit. Agdadagsan ni Janet iha. Owen, daddy, isuti ko na ti doktor. Ay kahit nasaya at adan to na po ko ni Auntie Maridang. Ngam adadakil a problema, daddy. Ano ti problema?
Kat no natulag mo tanti kasarda Lawrence kan Luella kasinsin mo. Ada na duktalan dagiti doktor anadagsen a sakit ni Insan Luella. Ah, anya ti sakit na iha. Leukemia, Daddy. Kat masapul ka nung agdalan iti chemotherapy. Anya. Hello, Auntie. Apeng imawag kayo manen. Kumusta ni Insan Luella? Sinalinan naman nun iti daara, iha. Anya? Aglulukong tiriknak ang makakita iti anak ko ang marigrigatan. Iso ang nagawidak dito'y balay. Sino nga rin timang bambantay kan kwa na ita, Auntie? Ni Lawrence, iha. Ngamgapo ta mabainak tawan kadwa na amang bantay iti kasinsin mo. Isungim mawagakan ka. Taing ka kumakadkadwaan ni Lawrence sa ospital. Sige, Auntie. Agpay tuluda kun kin ni Daddy inton malpas kami amang rabii. Agyam anak, iha. Agan anos ka, tawan mo't sa balin akasaritak no saan asika. Wan, Auntie. Asino kumapay ngay tagtatinulong? No saan ada tayo ngagkakabagyan? Kaasimat ni kasinsin mo. Namuna taag nadagsan ako nam. Wan nga ro, Daddy. Madandanagan unay ni Lawrence. Taamangan no maalisan ni Luella. Gapo itagdama ka sa saad na. Sapay kumata saan. Barang aging bagmatlaang. Panagkitak iti dadya a sitwasyon ni Luella, Daddy, kat marigatan nga umimbag. Awan imposible iti Diyos, iha. Sa bagay, Ala, pero buat mo nga rodan na iti kasapulam ang mapanagbantay ita rabi. Taapa man ang makapangrabi ita, itulog kantor ni ospital. Lawrence, nakakidemot ni Insan. Lawrence, agas asog ni Insan. Kastamatan manipo di tayo. Insan, agmulagat ka kuma. Adda kami dito'y sibay mo kini Lawrence. Mangmangag na kami ka din, Luella. Kasla, mabambanok tilangana. Matay sabat ni kasinsid mo, Janet. Oh, Marakop ka mo kanyak, Lawrence. ay, pun kaya, sorry. Jak na putan, gapu iti danag kan ledaan ko. Iti makitkita ka sitwasyon ti kasinsin mo. Okay lang, Lawrence. Amok ngamin anapalaos ti danag mo. Iso napaarakop kan kanyak. Itayak pa nakasangput dito balay. Ngam aging ga ita. Kasla marikrik nakpayla ang tibara ti arakop kanyak ni Lawrence idirabi. Ti loko a Lawrence. Kasta unay ti labaga na idi kinumpruntar ko iti panangarakop na kanyak. Kunana adi na napuutan ti marakop. Gapo iti nalao sa panagdandanag na iti kasasaad ti kasinsin ko. Agpay sungata. Adi na inggagara ti nangarakop kanyak idirabi. Janet, iha. Ni Daddy. Isuto masidon. Apay ka di Daddy? Anya ti bagayo? Itay payapalpaliiwan ka. Manipod nakasangpad ka dito'y balay, may kulkulang kan. Kwa Daddy. Diyak agibagbaga kini Daddy. Oo, may kulkulang ka manin ako nak. Kwa ngamin Daddy. Napuyata na kidirabi anak ipagbantay kini kasinsin Luella. Iso kasla tumaytayab ti panunot ko. Mala, sumrakan iti sired mo, ta maturog ka. Oray maturog kang agmalmalam. Tapno mabawim ti puyat mo. Itayak pa'y anak ka edad dito'y kamak. Ngam, diyak makaturog. Nga oray nagpuypuyat ak idirabi. Ti cellphone ko, agriring.
Ni, saan mo't ang naka-phone book? Sino nga tada ito yung mauawag? Hello? Hello? Pwede ka sumungbat? Ha? Inidupnan ti cellphone na. Sana pulos asimungbat. Sino nga tada yung mawag? Ha? Ada nag-text iti cellphone ko. Dahil samot imawag itay. Basaag man ti message na. Kan ka, Janet. Pakawanan nak, no. Pakabasulak man kan ka ngay danon ti marikriknak. I love you. Ha? Ada secret admirer ko? Sino nga ta? Di cellphone ko. Hello? Nagyamanak ka sinong batang tiagog ko, Janet. Matanaga na kita yan. No di na ko masinungbatan, sumiplot ko mati panunod ko kinaguram dahil Jack Ingagara panangarapok ko ken ka. Ay, awan kanyak day Giant Lawrence. Awan gayam, apeng imawag ka. Mabalin ka diya kadbuan na? Dita ospital, amang bantay kini kasinsin? Saan? No di kat karagiti gagayim ko anam na ang makatulong iti kasinsin mo. Taapay, anya ti bagam kadakwada. Agpatulong ako ma. Pagkasapulan ni Luella iti Dara. Iso nga agpatulong ta karagiti kagayim ko. O sige, agpatulong ta kadakwada. Kuyogam ni Lawrence kunam? Wan daddy, mapanagpakpakaasi kadagiti gagayim na. Tagti daw kadakwada iti tulong. O sige. Amoy dad, mariribukan launay ni Lawrence. Ta iti laksid nga dal daw anay tuding ang panagkasarda kini Luella. Isumot ti pan nakaduktal nga danadagsan a sakit na. Wen nga ron. Sapay agdadagsan ni Luella. Kamala, ikararag tayo asapay lang kumata malasatan da kan Lawrence na iti apandubok iti biyag na. Nagsasaya at dagiti gagayim mo anapananta. Talaga kayat damot launay ti tumulong. Kat timulong damot amin. Kasta ti kinapatag ti tunggal may sa kada kami nga gagayan. No adda pa karigatan ti maysa. Matulungan. Ay na, makaginawa ak pa yan. Nagtugaw dito igid ti baybay. Talagang agkakapsutak mo ta nagpuypuyat. Agyaman na kiti kanayan mo apanangkad kadwa kanya. Awan anyaman na. Taparamot lang iti masakit akasinsin ko. Ne, adda mo awag. Amangan mo ni datin. Saan? Ni Auntie Ridang. Ha? Ay, batang ngarot ah. Amangan no da napatagay bagana, may pankan Luella. Gapo iti bara ti panawan. Saan ang nagawidan ni Lawrence ti timmapug iti baybay ang nagdigos? Ha? Ti kabaro a cellphone nang hindi suna agriring. Bay aklatan, agsardeng tulatan. Nagsardeng matlaan. Ha? Adda nag-text iti cellphone na. Anya nga tano kita Saan mo't nga tang agungot ni Lawrence, no pakibiyangak ti cellphone na. Basaag man, no anyat ibagbaga ti nag-message. Timot gayam may sa abarkada na timulong. Kuna na apasyaran dan tumot ni Luella iti ospital. Ay, basaag mampay dagiti daduma a text na. Tina i-text kanyak ide nga I love you. Ni Lawrence tinagapuan na. Iso, the secret admirer ko.
Diyak laing pagarop. Nga damot gayam na limod a panagayat mo kanya. Kasano nga mom? Pinakibiyangak ti cellphone mo. Naduktalak. Asi kagayam tinaggapuan day di a text message nga I love you. No kasta, amo mo. Pakawanan na dyan eh. Iti ka na na panagkuy-kuyog ta. Na-develop ti panagayat ko kin ka. Ay, ayatin ka. Ha? Ay, ibatam ti imak. Agawitan. Nasipngetan kat duduatan dito igid ti baybay. I love you, Janet. Inarakop na. Ay, saan, Lawrence? Nayagusak. Kat simuro takken ka dito eh. Jack, nakapagkadkad. Kat napasamak ti san arumbang. Di taglanag. Ay, ayatin ka, Janet. Ngam, kaayan-ayat mo ni Luella akasinsin ko. Natulagan ti kasaryo. Sagdadagsan pa yan. Sada pa'y sakit na. So, napalalo ti babawik anangitadkan kay ti amin ko. Nasurukan amay sa abulan. Sipod iti daydi anapasamak kada kami kini Lawrence. Kat makabulan mutten asa anak anadatnan. Agdadagsanak ngatan. Janet, ha? Mapaspasamak kan. Diyak amo, daddy. Dan sa madi anakan ko. Iso, kastoy mutten ti marikrik-nak. Tinasayat. Ipa-check up ka. Ang mga nadamot sakit mo, di mo amo, kasi ti kasinsin mo. Didak pa kadanagan, daddy. Awan ti sakit ko. Mala, makamo ka nga ron. Siyaklaan ti mapaniti klinik. Diyak kayat ama-amuan ni daddy. Nukas pangarigan man taagdadaksanak. Dok, adda ka di sakit ko? Awan, hanggang kiti, agdadagsan ka, Janet. Sige. Aginala ka, ta kasaritak ti may sa kanag ti staff ko. Dakkel daytoy asimang bay a problema. Anya ti aramidag. Anyan tulaangan ti sawon kanyak ni Luella kasinsin ko. Ni Auntie Ridang. Ni Daddy. No maamuandang agdadagsanak. Kat ni Lawrence ti amana. Sigurado lakit di akaguradak. Nang nangruna kin ni Insan Luella. Anya ti aramidag. Manong Roger, dahito ita tinadagsen a problemak, ti panagdadagsen ko. Saan pa'y nga amo da daddy, antiridang, ken Luella tinapasamak kada kami ken ni Lawrence. Numaamuanda, sigurado agurandak, nang runa, ket adda grabe a sakit ni Luella. Anya ti aramideg, pangaasim, tabalakadan nak. Ti pagayam mo, Janet, tila unyon. Pagayam, Janet. Anya kat ngaminan na lakam anayagos ti paggas ti ayat ni Lawrence. Abusta, adda grabe a sakit ti kasinsin mo. Ammumpay, anatulagan ti kasarda ka ni Lawrence, agdadagsen pa yan ni Luella. Ngam nasulisog kapaylaeng kan kuana. Oray si kala kumamagtan ti nakapagpanunot. May samat na ita a Lawrence. Natulagan ti kasarda kan Luella, agdadagsen pa yan. Adda pa'y grabe a sakit na. Tinutupan na ka. Anya mataklase ti lalaki daytan. Nangipananay ti konsensya na. Ket si ka, Janet, agpada kayo amang lilipot. Liniputan nyo ti agngangabitan ken patay. Nagawa na konsensyayo. Nalabas a kinarkop reta.
No pay kasta saan na may subli lagi tinalpasan na pasamak. Sangwem ti problemam. Umuna, ipudnom kanidadim ti sasaadam itagdama. Ibagam ngagdadagsen ka. Ibagam ani Lawrence ti ama. Nidadim ti umuna ang makaawat ken ka. Tadara ken lasag na ka. Isunto ti kaduam amang ipudno itinapasamak yu idi ken ni Lawrence. Agpakawan kay ti kasinsin mo ken kadagiti amin a napasaktam. No anyan to man ti agbalin a resulta ti panangipudnom. Awatem, no mapakawan da ka, nasayaat. Ngem no saan da kan a mapakawan? Saan da kayo ang mapakawan ka ni Lawrence? Awaten nyo. Ngamin, nakadagdag sen kinagbasulan nyo adwa. Basol nyo iti tao, basol nyo ti Diyos. Ditan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan ni pagayam Janet ti La Union. Dito'y drama tayo. Ken ka Manong Roger. Inyornos para iti script ni Nestor Marcos. Agyaman kami itin kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.